about the nose ពាក្យអំពីច្រមុះជាភាសាអង់គ្លេស nose nose ច្រមុះ nostril nostril រន្ធច្រមុះ nostril hair nostril hair រោមច្រមុះ runny nose runny nose ការហៀរសម្បោរ snot snot ទឹកសម្បោរ nasal discharge nasal discharge សម្បោរដែលចេញពីច្រមុះហើយ breath breath ដង្ហើម breathe breathe ដកដង្ហើម take a deep breath take a deep breath ដកដង្ហើមវែងៗហើយមួយ smell smell ឬក៏ sense of smell sense of smell ឃានវិញ្ញាណ smell smell បើជាកិរិយាសព្ទមានន័យថាហិតក្លិនបើជានាមមានន័យថាក្លិន scent scent ក្លិនល្អឬក៏ក្លិនក្រអូប odor odor ក្លិនមិនល្អឬក៏ក្លិនស្អុយ smell the perfume smell the perfume ធំឬក៏ហិតក្លិនទាំងអប់ it smells good it smells good វាមានក្លិនល្អ it smells bad it smells bad វាមានក្លិនមិនល្អ